Caux daaih lomh jienv lungh. Yiem naaiv Miami nyei nzangc-ndaix ciangv, yie mbuo kov bieqc daaih lorz jienv, lorz buatc naaiv daaih yiem naaiv D41, deix mbuo bieqc naaiv mi'aqv. Aengx bieqc mingh yiem naaiv mingh mbuo duqv maaih 30-40 นาที sai mingh duqv taux dorngx baac lorqc. Mbuo yiem naaiv Miami bieqc jienv aqv, bieqc jienv liuz aengx faaux jiex Tampa Bay wuov, duqv mbu'ziex นาที sai taux wuov yietc bei 1 โมง yietc bei. Yiem naaiv faaux jiex Tampa Bay mbu'ziex นาที bei 1 โมง yietc bei lauh deix. Yie mbuo toi jienv loh, toi jienv daaih. Tuix dauh nqaang daaih mingh aqv. First, make sure your seat is upright, all larger electronic devices are put away, and your tray table is stowed. Norm naaiv ndaatv ndaatv nyei. Laaix faaux daaih loh, daaih faaux guaax daaih. Yiem jiex Miami njiec naaiv Tampa naaiv 45 นาที hnangv taux daaih. Siepv gorx, gox aav lorz tiux nor i ziex mbiec taux daaih. Gorngv waac mv baac mv buatc oc. Ih zanc kov buatc hnangv laengz zingh, laengz zingh meih mbuo daaih caux jienv, caux jienv mangc, caux jienv nduov gan jienv daaih mangc, laengz zingh camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv. Tov Ziouv yietc zungv goux meih mbuo, laengz zingh oc. Mangc gaax oc, bieqc jienv wuov gu'nyuoz heuc air train nor daaih loh. Daaih mangc gaax. Naaiv meih nyei lorqc, Haley. Naaiv. Cuotv aqv. Cuotv aqv. Mangc gaax naaiv norm norqc hlo go mangc gaax. Nzueic go mangc gaax norm norqc. Zaux ndaauv go nzueic go. Mangc gaax naaiv wuov laangc jienv ndie guaih laangc daaih pli laaix zoux sic daaih hnangv ganh nyungc hnyouv ga'naaiv nor mangc gaax. Norm baac mangc buatc nzueic nyei oc. Buatc hnangv mbong lo haaix nor zoux daaih nzueic gauh oc. 275. Highway 270. Ok, nyei ba'laqc naaiv haaix nyungc daaih. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih zorqv jienv cie, saau jienv cie mingh loh, mingh ganh norm dorngx. ตำรวจ zorqv jienv Janx gaax. Naaiv domh jauv yaac ganh nyungc deix huaav mbuo nyei. Naaiv yaac namx namx wuov, yaac duih deix dien biatv deix dien mbiungc nor. Gaax jienv daaih mangc oc, muoz-doic, mangc gaax naaiv. Norm deic-bung, norm zingh naaiv hnangv deix hnangv jorm yuoqv hnangv deix mbuo nyei deic-bung lauh deic nor oc. Cuotv jienv nyutc ziuh ziuh mv baac dangh daaih liemh zeih mbong paengx paengx nyei, duih mbiungc njiec daaih. Naaiv dangh yaac aengx cuotv nyutc ziuh ziuh nyei, aengx yuoqv gorx. Benx hnangv naaiv norm mungv naaiv hnangv nor, naaiv mungv hlo haic oc, naaiv domh mungv hlo dingc loh. Se faix oc, hlo dingc loh naaiv. Florida mungv oc. Yie mbuo corc mingh mv gaengh taux ninh domh mungv lorqc, yie mbuo yiem naaiv huaav nzangc ndaix ciangv ga'hlen. Mangc gaax building naaiv buatc deix mangc gaax. Biauv-mbaengx. Biauv-mbaengx taux loh, buatc lorqc diqv dien loh ni biauv-mbaengx. Biauv-mbaengx mangc gaax. Camv daic loh naaiv, yie benx bieqc domh mungv loh naaiv. Mv bung yaac mbaengx mbaengx nyei mangc gaax ni. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv biauv-mbaengx mangc gaax. O, nzauh-sic loh. Ga'naaiv mangc gaax, biauv-mbaengx mangc gaax naaiv. Se dapc dapc nyei mienh loh mangc gaax. Naaiv yie mbuo duqv buangh naaiv nyei San Nyaam oc. Yie nyei San Nyaam naaiv. Liuz naaiv nyei San Nyaam nyei sieqv heuc Naaiv Siouc. Lauh haic mv buatc aqv, lauh haic mv buatc aqv. Naaiv Uv Mengh nyei sieqv, Sieqv Faix. Naaiv Sieqv Laaix, Sieqv Faix wuov dauh. Aengx dauh naaiv ninh nyei dorn dauh, Uv Mengh nyei dorn-laai. Uv Mengh nyei dorn-laai. Heuc nyungc mbe, heuc nyungc. What's your name? Huh? Andrew? No, Kaiser. Huh? Kaiser. Oh, Tiger. Tiger, okay. Tiger, nice to meet you. Thank you. Haaix dauh Evan? Dauh Mauv-Lai, dauh Haley, dauh Lai, San Mengh, San aac. Daaih naaiv gaax. Guv Faam, dauh se ninh heuc Linda nor, ninh mbuo doic. Okay. Naaiv, wuov Carrie Wei, mv dauh benx Carrie Wei. Dauh Meix Siouc, mv dauh Meix Siouc. Dauh Guv nyei sieqv, mv dauh Guv nyei sieqv. Haih, ziux jienv oc. Naaiv ninh mbuo i hmuangv haiv. Ninh mbuo i dauh i hmuangv, ok. Benx Wei mi'aqv, yie mbuo heuc Wei, ok. Gaeng duqv ziux meih, yie mbuo ih hnoi duqv taux naaiv daaih buangh nyei dorc lorqc faam. kouv duqv caux ninh gorngv waac mi'aqv. Ninh se ih hnoi deix ih hnoi henv diqv dien naaiv nor, laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv ninh. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh camv wuov daux gaux weic ninh wuov. Laengz zingh camv oc. Ih zanc ninh kungx yiem dien aqv. Laengz zingh oc. Naaiv Meix Siouc caux jienv Saan, Saan nyei sieqv, ninh mbuo i sic diex oc, lauh haic mv buatc aqv. Nzangc duqv buangh ninh mbuo hneiv gau, laengz zingh. Aa Guv dongh naaiv oc, Aa Guv dauh nyei sieqv, Aa Guv baan mbuo ndiev, zoux ndiev daaih. Ok, dauh naaiv Feix, Aa Cengx nyei, Cengx Mengh nyei sieqv. Naaiv Feix Mengh, Feix hnyouv oc. Feix Seng. Feix Seng. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh oc. Thank you oc. Thank you so much. Mv dauh naaiv Meix Seng lauh haic, zieqv mv duqv. Aa Cengx Mengh nyei sieqv wuov, Meix Seng wuov, lauh haic mv buatc, zieqv mv duqv loh. Hlo nzengc, ziex dauh yaac hlo nzengc aqv. Zieqv mv duqv. Ih hnoi yaac a'hneiv gau duqv buangh Saeng Nyaam caux jienv a'hneiv gau, laengz zingh haic Tin-Hungh bun nduov ninh yaac duqv taux naaiv daaih caux jienv yie mbuo duqv buangh, duqv buangh doic. Ih ndorm jiez sin daaih baengh orn nyei, yaac nduov wuov duih mbiungc nyei naaiv, yiem naaiv duih mbiungc nyei. Duih hmien baac duih nyei puon puon nyei, duih jienv go diqv dien nyei lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh beu jienv yie mbuo baengh orn nyei, ih ndorm yaac baengh orn nyei, muangx yaac taux naaiv daaih baengh orn nyei, laengz zingh camv gau. Liuz buatc gu'nguaaz fun ziex dauh lauh haic mv buatc aqv, mv baac muangx duqv buatc liuz ninh mbuo. Liuz ndorm ninh mbuo yaac ziangh haaix nzuonx mienh mv bei daaih mv jangx zuqc lorz ninh mbuo, mv jangx zuqc naaic ninh mbuo. Ninh mbuo muangx nzuonx nzengc, ndorm se nzuonx nzengc mi'aqv, maiv nyie daaih mv buatc aqv. Hnangv naaic laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gan jienv daaih maah. Ih hnoi naaiv วันที่ 4 loh, 6 hlaax saeng-4 aqv ih ndorm. Yie mbuo lungh jieqv gau mv baac duih jienv mbiungc nyei, mv baac yie mbuo mingh mborqv biauv nor mangc gaax, duqv haih mingh haih mborqv duqv nyei fai mv duqv, mv hiuv duqv mangc gaax. Yie mbuo cuotv jauv mi'aqv loh. Duih diqv dien mbiungc nyei. Hiuv jiex lungh hlorngx oc, California nyutc doqc gau, taux ih hnoi taux 98 baeqv, lamh taux baeqv lorqc ih hnoi. 79. 80. 80. Naaiv duih jienv mbiungc nyei buatc. Baac mv duih hlo, cingx hmuangx duih hlo mv baac lorqc, mingh muonz in hitv naaiv puon puon wuov lorqc. Mv duih hlo mbu'ziex. Baac yie mangc gaax haih mborqv duqv nyei fai mv duqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc.